Pyaw la ai shana hta anhte rau jawm na la let asak hkrung lam hpe gaw gap na matu lata san dan da ai. Karai Kasang hkrung ai mungga gaw Tara Jahprang laika daw kaba 16 kaji 12 re. Nang Egutu mung e mayam tai nga yang myit, rai nga myit, dai hpe nang dum nga na, ndai matsun maroi ga hpe hkan shatup nga na ra, nga na re dai. Karai Kasang hkrung ai mungga re hte maren, na la ai yawng a ntsa Karai Kasang tutnawng shaman ya u ga. Anhte ndai mungga hta e rau jawm gaw gap la na matu re. Mungga gaw dai hpe dum ga, ngu na ga baw jaw da ai hku re. Anhte ndai mungga hpe hti yu ten hta e, hpaw hpaw hpe n shan tawn na maru ta ngu jang, Karai Kasang gaw ndai 16 gaw hpa baw hpe mu lu ta ngu yang, Israela amyu masha ni hpe lai mat wa, pru lai mat ai laika i, dai hpe galaw na matu shadum jahprang ai lam hpe anhte mu lu ai hku re. Dai majaw, Tara Jahprang laika daw kaba 16 gaw Shalai wa ai poi hpe galaw na matu tsun ai hpe anhte mu lu. Shalai wa ai poi ngu gaw grau na hpang ai ta ngu jang, Karai Kasang gaw Israela amyu masha ni hpe Egutu mung na shapraw wa ai nhtoi hpe tsun ai hku re. Dai hpe masat nna, Shalai wa ai poi ngu na masat let Shalai wa ai poi hpe galaw ai. Dai Shalai wa ai poi hpe hpa baw dut ta ngu yang, anhte ndai sai hkaw na i, anhte hku na ndai nta kaw sai chya ai, sai chya na, shan hpe sha ai, muk hpe sha ai. Sha ngut ma, dai kaw na Karai Kasang gaw shanhte hpe shapraw wa, kasha alat ni yawng hpe si ten hta, Israela amyu masha ni kasha Kasang shalawt ya na shapraw wa ai ngu hpe anhte mu lu. Dai hpe poi hpe gaw, Karai Kasang gaw shanhte hpe galaw na matu shangun ai. Galaw na matu shangun ai ten hta e, hpa baw tsun ai ta ngu yang, dai hpe gara hku galaw ra na ta ngu hpe, shanhte gaw, shanhte hpe Karai Kasang jaw ai, ga si jaw da ai, Egutu mung na shapraw wa ai, shanhte hpe shang woi na ngu ai, Hkanan mung de du ai ten hta, nanhte kaning rai galaw ra na ta ngu hpe, ndai hta e anhte atsin ayang rai tsun da ai hpe anhte mu lu ai hku re. Ndai hpe atsin ayang tsun da ai hpe anhte hti yu ten hta e, gara hku di ra na, gara hku galaw ra na ngu ai mu ai. Dai majaw, dai lam ni hpe tsun ai ten hta, Karai Kasang tsun ai ga gaw, nanhte Egutu mung hta mayam yam ga wa ai hpe hkum malap u, rai majaw, ndai tara hpe dum u, ndai tara hpe dum nga na matu galaw. Ya anhte tsun tsun re, anhte tsun tsun re. Madu Yesu Hkristu Shalai wa poi hpe galaw nna, Madu Yesu Hkristu muk hpe ye, ye kaw na, ndai muk gaw nanhte a matu daw hten ai nye hkum re, gawm hpe la nna, ndai gawm gaw nanhte a matu hkaw hkaw ai, ngai a sai re. La mu, sha mu, lu mu, ngu na Madu Yesu Hkristu tsun ai. Dai ten hta, dai hpe, ngai hpe adum nga na matu, ndai galaw u. Israela amyu masha ni hpe Karai Kasang shadum ai gaw, nanhte a ntsa hta ngai Egutu, nanhte mayam yam taw nga ai, nanhte masha ni a mungdan hta mayam yam na, mayam prat hta e nga taw nga ai ten kaw na, ngai shalai wa ai, dai hpe dum nga ga, dum nga mu, ngu na tsun ai. Dai hpe dum u law, ngai nanhte hpe dai mungdan re, nanhte mayam yam taw nga shalawt wa ai hpe dum u. Dai mabyin masa hte anhte ga shaka ningnan de bai yu dan, Madu Yesu Hkristu dai Shalai wa ai, lai wa ai poi hpe galaw ai, galaw ai shana jang muk hpe la na galaw. Dai ni anhte Madu Yesu Hkristu a gawm hpe, muk hpe sha, dai ni gaw, anhte ni gaw, hpa majaw dai galaw ta, Madu Yesu Hkristu dum na matu galaw ai lam re, ngu hpe anhte mu lu. Madu Yesu Hkristu hpe dum na matu galaw ai zawn, anhte a ntsa hta e, Israela amyu hte nan hpe Karai Kasang galaw ya wa ai, Karai Kasang lai mat ai ten hta e, galaw ya wa ai hpe dum na matu, Karai Kasang gaw ndai lambang bungli hpe galaw shangun ai lam re, ngu hpe anhte mu lu. Dai majaw, tsawra ai nu hpunau ni, Israela amyu masha tsun, nanhte hpe Egutu mung na woi shapraw wa hpe hkum malap u, galoi mung dum na matu, ndai hpe nanhte hpe ngai galaw shangun ai re, dum nga na matu re. Dai majaw, Karai Kasang gaw lai mat sai aten na hpe malap shalai kau na matu, yaw shatawng shada ai Karai Kasang n re ai, ngu hpe anhte chye na na hkya. Anhte nawku ai, anhte nawku daw jau ai Karai gaw lai mat sai aten na hpe malap kau na, shalai kau na matu ni, shi galaw ya wa ai magam bungli hpe dum let, chyeju shakawn let, asak hkrung na hpe ra sharawng ai Karai Kasang re ngu hpe, anhte chye na ga. Rai majaw, mungga na la ai tsawra ai nu wa hpunau ni, Madu Yesu Hkristu wudang ntsa anhte a matu si hkam ai, lup makoi masum ya anhte hkum rawt wa, dai garai n si hkam ai shana hta muk hpe ye na, ndai hkum gaw nanhte a matu sa kau ya nye hkum re, gawm hpe la na, ndai gaw nanhte a matu hkaw ya sai re, ngai hpe dum na matu ndai galaw. Shi matu shi gaw dum na hpe ra, shi galaw ya hpe galoi mung malap kau na hpe na dum nna, chyeju shakawn let mungkan ga hta nhtoi tai na matu ra sharawng ai Karai Kasang re. Rai majaw, Karai Kasang anhte a ntsa hta, anhte ngai hkrai a ntsa hta, galaw ya amu magam bungli dum nna, "O, Karai Kasang ngai hpe ndai galaw ya nga, Karai Kasang ngai hpe ning rai magam bungli galaw, Karai Kasang ngai hpe lai mat sai hta ning rai magam bungli galaw," adum let, dai ni Karai Kasang a man hta e chyeju shakawn na matu re. Israela amyu masha ni hpe dai mayam prat kaw na shalawt wa hpe dum na, hpa baw di na matu ta? Shan gun jaw hkat na matu, ngai hte ngai sakse hkam hkat na matu, ngai hte ngai Karai Kasang ding re galaw ya re majaw, shanhte ngai hte ngai ding re hkrum hkra yang, mayam ni bai hkrum hkra yang, chye na hkat na matu re. Rai majaw, Karai Kasang gaw shi lai mat sai hte na galaw wa ya hpe malap kau na matu Karai Kasang n ra ai. Dai hpe dum let chyeju shakawn na hpe ra sharawng ai Karai Kasang re hte maren, anhte mungga na la ai tsawra ai nu wa, dai hpe dum nga ga, Karai Kasang galaw ya dai lam ni, dai lam ni, dai lam ni hpe dum let, Karai Kasang chyeju hpe shakawn let, mungkan ga hta asak hkrung ga ai ni hpe n-gun jaw mi ai, yawng a ntsa Karai Kasang, tanung ai shaman ya u ga law. Amen.